Tõmba see pulber ninna, noh. Aga siin vist muud ei ole teha, jah. Oi, Juudas! Jah, nüüd on kohe vaja kindlasti see pulber ninna tõmmata. Oh. Ah! Sten! Andri. Kuidas sul pükside sisuga lood on? Hetkel on püksid täiesti kuivad, tühjad, aga kuna mänguks on Resident Evil 3 täpsemalt selle demo, siis see võib muutuda. Resident Evil 3 demo või sinu pükste sisu demo? Pükste sisu. Oi, story. Jep. Eks siis Resident Evil 3 uus versioon tuleb nüüd välja 3. aprillil. Mm-hmm. Seda kõikidel mõeldavatel platformidel välja äratud Nintendo Switch, nagu ma saan aru. Jah, kuigi siin olid mingid koodijupid viitasid sellele, et Switchi versioon on vähemalt ühel hetkel olnud nagu idee vormis eksisteerinud. Mõistetab ka vaadates, kui populaarne Nintendo Switch praegu on mm-hmm. ja vaadates seda, kui populaarne oli Resident Evil 2 uus versioon, mm-hmm. mis nüüd, mille ilmumisest on pea aasta möödas. Mm-hmm. Äkki nad mõtlesid või võib-olla isegi teevad seda Jaapani värki. Noh, Jaapanis, et seal olid need striimitavad Resident Evil 7 ja mingi, äkki ei oli Assassin's Creed mingi, mis olid nagu nii-öelda üle võrgu mängitavad, mm-hmm. aga mitte nii-öelda alla laetavad. Palju sa Resident Evil 3 päriselt mänginud oled? Dreamcasti peal 10 minutit. Aha. Kas põhjuseks oli see, et Dreamcast laks katki, mäng oli liiga hirmus või... Põhjuseks oli see, et Dreamcasti pult ja originaal Resident Evil 3 tank controls ei sobivnud väga hästi kokku. Ma ei saanud midagi väga aru, okay. Mõtlesin, et pigem ei vaeva enda pead. Aga Resident Evil 2 nii uus versioon kui ka originaalversioon on vist päris läbi mängitud, jah? Kas siis päris? Väga peaaegu. Originaal kindlasti ei ole. Resident Evil 3 on siis nii-öelda viimane episood siis sellest esialgsest triloogiast, on ja? Mm-hmm. Ja öeldakse, et selle triloogia kõige kehvem episood. Mine sa tead, ta on tunduvalt nii-öelda märuli kesksem, nagu ma olen aru saanud, kui esimesed kaks. Aga samas nagu Resident Evil 2 remake'i teine pool oli ka pigem märuli laadsem kui see esimene pool. Esimene pool oli nagu jõhkralt hirmuäratav, aga siis nad läksid natukene selliseks laiaks ära seal. Eks siis proovisid põhimõtteliselt teha mängu nii-öelda tervele sihtrühmale, ja? Mm-hmm. Nii, aga siin on kaks pood, kus üles saab võibleha, mis siin. Mis meil siin on? Ammo crafting guide, seda me teame. On vaja lihtsalt asju. Hetkel me siis mängime seda Xbox One'il. Mm-hmm. Ja Xbox One X'il, vabandust. Ja näeb väga kena välja. Mm-hmm. Seda ta teeb. Väga kena nägi välja ka esimene osa siit, aga kuskile selge. Nüüd me oleme selle selgeks teinud. Ma olen seda demot kus juures ühekorra mänginud, aga seal pool ma ei käinud, nii et jälle väike avastamisrõõm. Seda relva ma ei saa, sest Karlus ei anna mulle seda. Ja see on maas kinni, jah? Jah. Palju sellest loost rääkida oskad? Jill on esimese osa kangelane, siis on see, ta on selle, noh, Stars eriüksuse liige ja siis on see Nemesis, kes on mingi Umbrella poolt loodud koletis, kes jahib Starsi liikmid. See on siis kõik, mida ma tean. Aha. They killed him. Undercover drill. Deep Kiss. Eric the Dragon Slayer. Tervitame M-Coopi. It's a real war. Mulle meeldib, et kohe kindlasti ei salvestame seda päevavalguses ja päike ei paista aknas sisse. Jah, ja linnud ei laula ja ei ole teadmist, et maailmas vallutab rahvusvaheline pandeemia. Mm-hmm. Viirus. Copy that. Let's do this fast. Nii, lõpetage nüüd oma tekstra. Väga hea, võtame ühe selle, kus sa meil oled. Võtame combine ja paneme sinu kokku, saame sellise asja. Võtame teha combine, paneme sinu kokku, saame kuule. Hell yes.
me tahame seda. Niimoodi. Tahame seda. Veel üks taim. Jaa, veel mingi taim, jah. Red herb. Paneks igaks juhuks püstoli välja. See on hea mõte. Bla bla bla. Kas siin on ka midagi? Ma ei näe. Loodetavasti ei ole. Ma ei näe, inimes on elus veel. See on positiivne. Noh, mitte kauaks. Jaa. Joo. Nii. Proovime sulle natuke. Oot, ära nüüd õõtsu. Okei. Okay. Headshotiga kinnib edasi, jah? Jaa. Poiss. Poja. Kaks las. Poja. Kolm lasku. Nii, paneme ruttu selle noaga ette. Kas sa, kas sul on veel või? On veel midagi pakkuda? Oli jah, reisk. Püsi maas. No nüüd vist on kõik, jah. On nüüd kõik või? Kus on kõik? Oho. Hellje. Need on kogutavad mingid kujukesed. Jah, sest et sellises olukorras sa kindlasti mõtled selle peale, et koguks midagi. Jaa. Oh. Kogumine, see tähendab, ma tulistan selle nuku lõhki. Ajajaja, seda ma mäletan. Oota. Stop. Kus me nüüd jookseme? Päris kena vari oli sul vasakul. Jaa. Oh. Poi, ma panin väga. Väga mööda. Kas sina ka pane maha? Oi. Kutid. Minu arusaam zombidest on ikka see, et ühest headshotist nagu piisab. Ma olen Walking Deadi vaadanud, ma tean, et nad lasid kõik väga täpselt ühe kuuli. Ja siis olid maas. Jah. Nii. Hakkame nokkima nüüd. Kuule, ma sain sulle korralik mitu pauku näkku. Oi, putka! Poisid! Miks te maas ei püsi? Sina püsi maas. Türbel! Nii, mine rutt. Nokkime nüüd. No, kes sa oled maas? Kõik on. Vist on kõik. Sina! No, veel midagi öelda või? No, raive. Okei. Mis on jõuad? See on nii tume kuredi. Tume koridor. Oleks pidanud jah vist nii-öelda päikese valguse sätted peale panema. Võibolla. Quickstep on... Oota. Oho, siukesi. Nii. Sina, kas sa oled ka keegi? Vist on kõik temaga. Sina oled vist oled tann. Oi. Siin on mingi lukk, mida ma lahti ei saa. Selle jaoks on võttemeid vaja. Ma olen aru saanud. Seal on mingid tüübid. Seal on ka mingid tüübid. Ops, teeme selle. Opa, nii. Resident Evil 2 uus versiooni edu arvestades, mis sa arvad, kui menukas see kolmas episood nüüd saab olema? Ma arvan, et Resident Evil 3 on piisavalt fänn, aga ma ei usu, et ta nagu niivõrd edukas on. Eks siis kui Resident Evil 2 sai mingi päris palju, ma ei tea, Game of the Year nominatsioon ja ma ei tea, äkki võitis ka kuskil midagi. Aga ma ei usu, et 3 nii populaarne saab olema. Kas sellepärast, et nad teevad põhimõtteliselt sama asja väga lühikese ajavahega? Ma arvan küll, et ta on nagu selline more of the same. Kas ma saan seda ka kombainida kuskile? Oh, why not? Nice, ruumi juures. Selle jaoks on meil vaja ühte asja, mida meil ei ole. Mille jaoks me peame minema sinna. Kohe nad tulevad ja lõhuvad selle kuradi ai ära. No nii, poiss. Tulge. No lükkake ära. Koos zombiga kukkud. Äkki te nüüd tulete nüüd siia selle tünni kõrvale. Tulge kõik lähemalt. Oppa! Kes jätab tänavale nii plahvatus ohtliku asja? No, tulad veel midagi. Kas see tulete ka või? Ärge! Nüüd vist on selle ikka minni. Ärge kutti, tulge. Mulle ei meeldi see. Mulle selline asja üldse ei meeldi. Siin on ka neid kõret nii palju. Kui me nüüd ainult mäletaks, kus me edasi pidin minema, siis oleks ka päris... See tundub päris loogiline koht ise. Jaa.
lähme siit üles. Ära tule, ära kuule tule. Tahtis kallistada ära, sind. Ära kuule tule. Siit viib kuskile tee. Ma mäletan, et ma siit läksin kuskile. Siit võibolla sai kuskile, oi. See nii kui nii järgab ülesse. Kas ma panen sulle kuskile maa või pane? Ma eeldan, et sa oled ikka surnud. Aga ma olen suhteliselt kindel, et see on keegi. Siukest numbrit meil ei ole. Siis siit ehk saame midagi. Võtta, tee lahti see. No näed. Helje. Kõigepealt aga. Otsime üles selle tüübi, kes siin raudselt on. No nii. No nii, ma ütlesin. Oi, kaks mööda. Oi. Oi. Seda tundub konsooliga nii tüütu mängida olevalt. Ta on natukene siuke väga äkiline. No. Ole maas. Püsi maas. Okei, väga hea. Tubli. Raputas pead, jah. See on kott selle, sa ei saa kottisest võtta midagi. Ei saa kottisest midagi võtta, jah. Okei. Oota, ma nägin enda midagi. Ei näinud. Ai, never mind, ma võtsin selle gunpowderi üles. Ja ma tahtsin minna siia, et see kombainida ja teha juurde ruumi. Kõle päris hästi läheb. No kui sa nii arvad? Siin on mingi pundunud näaga naine. Võtsin, kui sa rääkisid, et sa oled nagu demo enne läbi teinud, et sa nagu mäletad ka sellest, mida praegu tundub, et sa mängis esimest korda. Esimene see nii-öelda jooks käis niimoodi, et ma pigem üritasin ellu jääda. Okei. Oho, ainult müts kukus. Kule! No. Oi. Oi, Jeesus, tulge eest ära. Oi, juudas. Ei taha. Reload, palun. Nii, ja nüüd tulete kõik siia ilusti. Sina püsi maas. Kuku maha. No nii. No, kuku nüüd. Nii, kus on nuga, raisk? Anna sulle, raisk. Nii, kus sina oled? Kas sul on ka midagi öelda? Opa, ei ole raisk midagi. Oota, okei. Liigutasid ja siis koopis. Kannis alla. No nii, poisid. Tulete veel mölisema või? Raisk. Võtame ruttu selle relva välja. Ma olen siuke tunne, et vist on praegu. Siin on vist ohutunurk. Ma päris asja ei tea. Seal oli muidugi tünn, mida ma oleks võtlesta, aga noh, tagantjärel tarkus. Ma igaks juks lähen sinna redeli peale, sest või noh, trepi peale, vabandust. Siit näeb. Nii, kus on inventori? Kasutame selle ära. Tõmbasid pulbrit ninna, jah. Jah. Väike mixed herb. Kas meil siin oli ka keegi? Ma isegi ei mäleta, kas ma käisin siin. Järjekordne. Huvitav koht. Handgunemu, alati kasulik. See on mingi kood seal või? Escape to ecstasy, kus kas? 9-1-8, 9 vasakule, 1 paremale, 8 vasakule. See on siis ilmselt see safe, jah? 9-1-8, selge. Kas me safe juurde... No läheb tagasi, poogen. Meil on aega, veel on meil elu. Ei, see oli see naine. Uks käis kinni pauguga ja ma natuke neematsin. Järelikult mäng teib oma tööd hästi. 9 sinna. Siis 1. Ma olen mõelnud, kuidas suke safe päriselt töötab, aga ma ei ole sellest aru saanud. Joo, tuligi lahti. Ui! Helsie! Mis seal sees on? Käekell või? Oo! Miks ka mitte? See on ju... Oi, vale koht. Nii. Inventori. Paneme... Oi, ma ei taha eksaminida, aga tore. Näeb kena välja. Väga kaunis. Paneme su siia. Aha. Nüüd ma olen... Lahedam. Tunduvalt surmavam. Mul on punane nupuke seal. Jee. Kas me sinna saame? Saame, jah.
kas ma käisin siin? Täitsa võimalik. Kas sa oled nagu surnud või oli see tüng surnud? Ei, see vist ikka on jäädavalt. Oot. Võtame igaks juks. Let's not take any chances. Mulle ei meeldi, kui mu selja tagune oleks zombidest pungil. Me tahame sinna pääseda. Me tahame seda pumppüssi. Oi! Kus see tuli nüüd? See on hea küsimus. Oota. Ops. Kurrat. Mis ma teen selle kordi A-nupuga, kui sa kurrat? Isegi ei... Oota nüüd. Nii, kus on nuga? Tusi. Püsi maas. Vist püsib. Oo, seda on meil vaja. See on see voolik, mis läheb sinna otsa. Siin vist ei olnud kedagi. Näete, mis mööda. Siin ei ole kedagi. Võta. Granaat. Ma arvan, et ma tean, mille jaoks granaat vajalik on. Ma ei tea. Oi ei, mul on vaja ühte asja, aga ma ei mäleta, kus on. Tange, jah. Ja ma ei mäleta, kus need on. Ma võibolla mäletan, kus need on. Oho. Mis siin on? Okei, kas meil siin ka midagi head on? Railway manual. Nothing. Mitte midagi. Siin on mingi kaart. Kas mul siin mingid kasufaktorid ka on siia tulemisest? Hetkel nagu ei tundu, selge läheme minema. Ühesõnaga, siia me peame tagasi tulema. Aga esmalt lähme me sinna, Moon's Donut sisse. Kuule, tule siia poissi. Oi, siin on kaks poissi. Ma ei näinki teid. Tulge siia. No kui need ühel ajal tulevad, on päris hästi, jah? Jah. Tulge. Aga nad näevad täpselt ühesugused välja ka. Tulge siia. Ühel oli müts peas. No? H&M-iga on. Yeah, boy! No nii, tainad. Poleks pidanud tulema siia. Kas meil siin on kedagi? Siin olete teie, ma tean. Aga kas te olete? Tundub täpselt sellised tüübid, kes võiksid ellu ärgata. Ei. Ei ole. Gunpowder. Kas on veel midagi jääd? Ei ole. Siit mäletamist mida välja ei saa. Siin on veel natuke näemad. Aga me tahame minna siia tuppa. Oh jee! Lihtsalt vedelevad ühed punased ilusad käärid. Need lähevad sinna. Aitäh! Siin on siis mingi värk, kus ma saan asju panna. Mul ei ole vaja midagi siia panna, sest see on ikkagi demo. Kas ma saan siin kombainida selle? Jee! Nii. Kus me tulime? Siit uksest. Ja siin on mingi kast. Gunpowder. See tüüpist ei taha sealt üles tõustuma pärilõugust. Ta tundus jah selline. Oota, võtan natuke kõrgema positsiooni. Tundus selline rahulikum. Asi muutus nii tõsiseks. Video vaatad muidugi ei tea, aga ma tõusin püsti. Nii, sinna on ju. Miks see demo on üldse? Seda saab päris kiirelt läbi teha. Aga saab praegu kaifid, jah? Jaa, mulle väga meeldib. Kui sa tead, vaata, kuhu minema, siis on isegi sõike viiekas äkki, või? Okei. Ma arvan, et peaks vaatama tegelikult. Okei, võta selle asemel. Kas pulbrit ei ole mõtet ninna tõmmata, või? Otseselt ei ole. Kas ma saan selle... Oota nüüd. Mingi detailsus, mida ma ei taha. Seda mul otseselt ei ole vaja. Kas ma saan selle diskardida? Viskara, jah. Poogen. Ma tahan seda pumpa rohkem, kui ehitada endale neid. Noh. Kuule. Jah.
mul ei ole neid kuule vaja praegu nii väga, ma arvan. Ma saan ilma hakkama. Tähendab, ei saa ilma hakkama, aga... Point remains! Oota, kus ma selle panin? Teeme sulle... Pumbapidu. Nii, nuga. No, no, no. Kõik väh? On kõik väh? Ju siis on kõik. Ju siis ongi selline vend lihtsalt. Kumbal on see ainult kaks kuuli. On või? Jah. See on halb. Aga ma tean, kus on rohkem. Teeme selle lahti. Ja siis läheme siia. Ja siis raiskame enda kuule. Oota tegelikult, ma viskangi selle. Ei, oota. Võtame ikkagi siin on. Piisavalt. Kuule, ops. Oppa. Kükka maha nüüd, kaua sa nuseldad. Täitsa pekkis, ära mine peita sinna. Ära mine sinna peita. Nii, nuga. Nuga. Sina oled ka kutu või? Juhu siis. Siin on meil shotgun ammot. Jee. Jees. Fuck, mul ei ole ruumi. Tõmba see pulber ninna, no. Aga siin vist muud ei ole teha, jah. Oi, juudas! Jah, nüüd on kohe vaja kindlasti see pulber ninna tõmmata. Oh. Ah! Kas ma saan sulle? Oota, tule eest ära. Ma tahan sulle nua panna. Miks sa mämmerdad siin? Võta see kredi kuul. Oota. No, mis sa tuigurdad siin? Kuku pikali. Tu siia. No, kõik või? On kõik või? Ma eeldan, et on kõik, ma ei näe. Nii. Pulber ninna, jah. Mhm. Nägid, väga hea, õige otsus. See oli üks õige otsus. Kas ma ei saagi siin... 60 vist maksimum siis, jah? 60 maksimum, mul on nii palju. Täiam ongi. Oota. Kus on see? Reloadime ära. Siis me äkki saame. Nii, olemas, väga hea. Nüüd ma olen fully kitted. Kas ma siit sain läbi, ma ei mäleta. Siin on see uks, millest nagu... Jep! Oi, tervist! Jep! See osa mulle ei meeldi. Oota! Miks see vajalik oli? Jookse, ära hüppa! Kas see nüüd on see koht, millest podcastis rääkisite, kuidas see lihtsalt lendab, jah? Jaa, jookse, palun jookse, ära tule! Ei meeldi! Mine, jookse! Mine! Oi, plin, ei ma ei taha nuga vaadata, ma tahan seda kasutada. Please use. Mulle meeldib, et teda nagu hea siin lihtsalt kustutada samal ajal, kui tüüp tuleb selja taga. Õnneks ma tean, mis... Võtab asja rahulikult. Jaa, nüüd on hästi rahulikult. Ma teadsin, et see juhtub, sellepärast ma ei karjunud. Aha. Ja see oligi Resident Evil 3 demo. Aitäh, et mängisid seda kus meiega. Mitte kordagi saanud surma tõu. Aga see snukke hävitas end 2 tükki 20. Eelmine kord hävitasin ühe, nii et see on mu rekord. Personal best. Aga selline on Resident Evil 3 demo, kõikidel tasuta praegu mängitav ja teis versioon 3. aprill. Jah. Collector's Edition tuleb koos puhast aluspükstega. Jah, see oleks päris hea. Aga näeme järgmine video. Tšau. Oota!